Set ketiga dilanjutkan. Udah semangat, Pak Iwa. Foma 1-1, satu. Kan foma 1-1. Masih belum tentu na 1-1. Oke. Semangat kau. Aga hati sei ba ama. Hati sei ba. Iya, masuk ida ba. Australia. 13-6, Sirkuit. Paci, paci, paci. Yo. Ah, lö mate. Masuk. Lepas mana, mana, lepas mana, mana. Ah, salahnya. Semangat. Semangat. Semangat main misa. Semangat. Iya. Out, jelas. Tau ya wamöi sena. Tau ya wamöi sena. Tau ya, hana ba. Masuk. Ha. Tidak ada manuf nanya. Ini. Dia rata-rata, dia rata-rata mana sabaka bola. Ya, semangat penuh. 13-19. Ja, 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 bola. Hei! Hei! Noa! Bagus! Poin! Bola, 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 bola. Bola, bola. Bola, bola. Ya. Seru, seru. Lö seru kalau pakai yang dua. Hei, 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 hei. Ya, salah. Tapi kemarin nunggu ada saya. Habis. Cuma, cuma. Servis, servis. Servis. Ya. Silva, hei, hei, hei. Sah, Robert. Ha, servis. Suli saya ba mangupa högö. Suli mangupa da'ö saya ba mangupa. Oke, oke. Laka-laka bua ya, iya tuh. Aga bua. Ya. Servis, servis. Pindah. Belakang. Belakang, pindah. Masuk. Masuk. Set ketiga dimenangkan oleh Ono Namölö 2.